nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubulio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime. Ndizi TV TV yetengia wansu womo Gusii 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 igekogera toko ekwa. Ndizi TV obwensu bwomo Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego korentera chibiche chinkia na Ndizi TV obwensu bwomo Gusii. Mbuya mono mwanchu muri Ndizi TV andonsi asoberete na nimambengi tokonyana sembeo asumurubiri bwensakia karuto seberete na nyasao kobwerere kwa bokire bono mambia aritukoria Jumatano chitariki 10 motienyino yukomi umwaka ujirwe nemeronkebere naisatu ngakikwa bokire nyasaye no muya otwanjere twareritukeriga ligi ya emambengi no egekogusa one kero tuganyete embura yeli nino gose niganitiko chugotwa asama tukarebo sikorengana nabamanyi berire korende nyasao twanjeri nendete konya kugusa ngoraiga tunyeganyete echugotwa korende ngayoro mwanchu muri Ndizi TV asemambe yaboniga kendege kumdo kwarigani oso ime yomorobelio bwensakia Jumatano tujaka monaye na ntokora monaye kuchagira chinse chikumina ibere chabon mambia paka chinse zizo cha abon mambi na mange tuwakoreniria semese yi kiagera nomorobelio ubo grocery tukulia otwa tena alia korekanteri tukiraro igoro na alia korekana tukulia na alia roberino na angyo kiagera intungo katore twa ya manyana na robereriga aberatatu ense ya Kenya no na ensengima esegia Israel na baresti negendreta alia kero ya gosire ensengima ekerodorojina bono ebinto ebigendete kokonga sitorino nerigodia maguta na bada chikomenda mangana na mange kodene ja msingi tetura turana tebena bono so ime yomorobelio asemambi yaboniga oboke osoe ochaka munaintwe tuminyoke naye mpaka kinsesto chabon mambi ndo karto tenga kikwa bogire na kirobele tiritukuliao litugeli ya Jumatano nyasaye atwanjiri wakiribyo mwanchu murire ryando sase Ensakia go chukugwakira korwa ngaki kwabo kire nyasao twancheire tumiranira sembeo eye masaye moko rugase eye tasene kya Ndizi TV akesimi yao goseto ma uchumbe yao
onya otenga rituko ryao rigochiko gochakira gosenga rigochiko chakira rituko ryao ase ense ya Kenya chingongonye chonsi chense mwancho moregeri atatenga asore tokunyara kukira TV yao no tonyora sense meri mtandao asitoko goikira asenchira ere angemono ngakibwakire ngakikoru chinsamo chiria cha araganga chinsamo cha South Mugirango Nyamira na kichinsamo koru cha Mosocho na kibwakire totomera ujumbe otenga bono twachakire Ensakia Ensakia yao nige eguchakiria ase ensemo ya nyamache ensemo yogembo no toreamo asomro bio toteria yonsi oitrase enambera se screen yao nabo toteria yonsi osenga igwato bwatire koru ase oitrase omutandao Facebook abwaso gotonyora na Ndizi TV News Digital nabo igoko wasase ensemeri ya YouTube aso tonyora na Ndizi TV News otenga kiri tukoria odia chakire na kyo gotonyora ngo tubwatole buya ose amariogi na kiare totebya yonso mwancho murigeria ando se asoberete etonyare kumanya ngatwa chakiro murogero wensakia ase obwamo tibasa goitiga onde gwensi maiga togo chigotiga abantu abange maiga amaine ngo chigwetura moro kyagera mese na twaba manyiringa nige bwata mange na mange ni gara se mese iga ayuto toko ariganetie tuteto boke ototenga ki na kiwacha kirituko no tora masomoro biro etonyare go sukamoto tuika ase chinsa chitoko tebania na toko tebania ase ekeumbe ekemo togo sukamoto ase nchire ya ase yo mancho morigeria boka totomira uchumbe yao totenga ki na bokire ondi iga ase omorobiro gwensakia kama kawaida umwancho morigeria tena ngoroka Dorcas Kemuma ime yo morobiro gwensakia nigitase nene kya Ndizi TV obwanso bwomuguse Joshua utanero rasense media studio kwene kimina mariyo gyago cheire ne ejibije gyago cheire wianere ndera bayito yo morobiro gwensakia kera tukira Jumatatu kera tukiri Juma nyiro morobini wo jari tukira Jumatatu Jumaine Jumatano Alhamisi na Ijumaa asikiri tukutubwate emirubiro awo litukira Jumatano botamro tugo twakwa na mangana yejise micheito konerero ntochiko chenja sinini ekyagera umutinyoyo ne wiki yose chirichieta nchi abwata mangana afya amange ayo atakiri kurigererwa mangana kansa mangana yo kurigereri igoro yo ebirengeri igoro yo bongo mangana mange mental illness na kila netukurero nantwara na abageni baitongo jawara studio asige koragense ya monenusu ya bona mambia tujukura kwanande afya igo twara ko manyini mabena litukurero ndorujo kwanda mangana education konene na tuataka tura tingi kabisa tura beka umochibi tura sumochibi asense ya afya yari tukironto tebetibuna afya nero obotenengu kerotali obotabwati afya igono twaro obotenengu na benga bosa igori tukurero etomo twabera sinini asense monto twarenze meri gisemi kolende dotwara mangana afya ekarto chikorigeria mangana abera tato ekarabageni baito juikase studio asemambi yabone gochakera ense monenusu baka chinse seto yaboro kwamba ndate kwirobiri gochasa matema manne yo mwako yoiga toko baganeria maya chiskuru jetu Jones Gusii ejere Nairobi echechi county to emeronke enene isano ibere abana bari bajokora matemu anene bari bachikurika matemu akebusia ayuna matemu a grade 6 abari bajokora matemu a KCB ayuna matemu ali a standard 8 na bari bajokora KCSE ayuna matemu ali a class 12 igo toko baganeria maya ntuma temna bono omwako yiga narito gukora a system ya 844 abana bari ba grade bari ba standard 8 na bajokora matemu abo yo mwerio akcb no tomo gyoso asumoroberio o CBC bene na onye serikali tera implement bu ya binte bintu origino ne bunge ge kare ko mochina wisara tera inforo bu bunge bu yekolende cha msingi abana baito tigabakora matemu na ntukubaserva amaya kautroje ministry yejisemi kebadarane kyombekeri kyane babekira machika makonguna karama tema jojaka boiberi gonde tayora jiko chono joni otema koibera igo majumere to kwali to tevina wenoro moroberi Ensakia ditiko ya Jumatano to SMS ya wetera sinambe ya 0792192834 namba ito ye studio asemambi yabone boy gontora sesema mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital inkyo kare kare gira sesema ye mitandao ikasensema ya Facebook bikalia Ndizi TV News Digital otonyore gogo nyoto otonyora bono like comment and share nsabu okorai obeke kidole kabisa abu o comment ya boteno orime asomoroberi ndo share ikiera abwase ewe Facebook ya no bwata basani timeline ya onero utashare
Koigo ikasensemo ya YouTube blend YouTube na botambe ngo toko debuna ntororo eturina Ndizi TV News korwa ikiroro naro you subscribe na tura subscribe na wa subscribe gwebire kobeke kengere keli gwekuningo boneka kwa bikira notification hiyo ekumanyina ya moroberio manene kabisa bakubwa ochakire ime ya Ndizi TV Sumusi igotoma chujumbe chao chibrato wa michezo chonzi jitemjeto timu hapana kosa team following tinjini ya maji na timu diaspora mko wapi mumeamka amka ingia ndani mwa kibindi Omwanchu muriria kumanyanga otoramo ibno minto Brighton agote inga swase mtandao swase simu yao totebinga wakirega ase Ensakia emambi ya lero omwanchu muriria ntuchugo gukwanira mangana mange ubuna muto abamanyiti abwatangani ogo chakya kumotinyonga ni wotera chokwanira gusukurigeria engana ya discipline eyona sense meri yebiro omwanchu muriria ntuchugo kwanira engana eyu ayito kumanya ngaki omorobiro yobuye bangite kegima igo ase enga egekeko kigoika ntokumanye ngaki obwente kweweka ne chimbu chingia ntogosemye ntokumanye gose ayara gendrete gose ninki koirera omonto onyara gutwara chimbu chitari chingia nabo igo ninki gekogera abantu bagosire nonya nibisio wetera ogotwara chimbu chimbe igo mwanchu murikiria to basa gosuka ayingo kumanya ngato suka nama ya ari motu osase gekegeke ntochiko gotebia ayu igoro ye chimbu na yanda amange nabo igo katokoriria sense yetu ya Kenya ntoroche binte bingi bigo kolekana ntoroche amangana manga sense yetu ya Gusii ntoroche amangana na manga gendrete nabo igo mwancho muriria na igoro twago tikete twatenge igoro ni tukori ngeri utamaduni de abo tenga ikinga kiriale ngena kiase kwaringi ungwali chengirete igo totebia yonsi mwancho ko swase SMS yao otumere ujumbe ase nambera ase screen yao ose ase media Facebook ototebia nga na ikirege igagwetira ase Facebook page ito ejo ko nganera Ndizi TV News digital nabo igwa sense media YouTube ototengirete okogoto aso ototeyenga Ndizi TV News no otonyora ase media ya YouTube gomwancho murebe kumanyanga ayonsi agoikera sore osengango chiori kumanya ayonsi igogo tutumire ujumbe egitunyale gosanga ase obuwamo Abiozano manjumuri ya mashabiki ya itonsi bi asimu abede wenda tutumire ujumbe cheino babo Kristo aro Kisii arogo muko wapi umeamuka kutoka Raganga abungizi ya South kwa bokire umugaga na kwa boge na tutumire ujumbe yao kemizo motango jinsi majiri janyango junction umeamuka kama umeamka tutumie SMS yako Ditunda Green nimejua kwamba kwa boge Dolphin Mora na mwaboge Kristo Njali kiongozi wa Nionseri Charles Korwasi za Meri ya Sune umeamka bali mwezi mwabogire tutumire ujumbe chino simi na tutungorwa Meri ya Gesima Anyamakoro dali umeamka Kefa Korugesima umeamka akikwa bogire maka Jackson Makori usinde kwa bogire wasoire meyo morobero taraenda seke bakya obona mambia imede no olime no mochukoro sheira keronya mutobwatia semambia abone mwalimu Kennedy enyabando gaite bono ne wera somorobere karobo endete kwiroberia koji aseke bakyao ase obuoro kebwao aseskuru ya anyabios bali mwesi mwabogire mede mwalimu mwenga mwabogire no molime yumuro bali mwesi mwabogire molime abandi bari batari gokwana mwesi twabari anikyandike komimo so ime yumuro matba matyanyo mondo babone korasyo gega ababo ntubwate Abigail ari kurunyao Abigail nyausia kurwali asensemo ya hema kitago mwesi bi badasi bunga cheito ikomina isato asorongo rawusi mwabogire bali bakare mpaka asensemo ya Nakuru West Nakuru East mumeamka mmeingia ndani ya mchengo karibu sana asante ndio tubwate ase county Kurwase county ya Nairobi pia mwana bali banga akirite Kurwase county ya Nyeri bagandena bako tubwata ya sana withira sensemo yemitandao to enda sense meri ya abomachoge burabu to nyorane na Charles Judge Mbaka nimetena no ari kurumagena ari bono obokire osoire tanya kwa macho tubwatia asomuroberi bwensa kebono mami ande tino moroberi yanyu angete kabisa ekiare kirenga kiae no korosariti kumwaka Judge lero litukolera mugano no mara kwa bali na kwa ngeresa kwa korota sense meri ya UN pia sana igo mashabiki tonse biba ni moto bwate Kennedy Kisemba metentora akakura tokorusio bunyakiro Kurwase za Meri ya diaspora onto kanyete SMS yao nimeteno Joshua na kanyete SMS yao tonyero nenga kia jire ntomaite David Kimoli na ento kanyete Joines Kangi na kanyete SMS yao egwase studio semambia boniga igotumaina no molama 90
asemambi yabone ene aronde Steve wansima use omoroberio yo no rokorosa rituko mete Ensakia baadana siku njema uonekana asubuhi igwise koboka ko bwate kitangatang itukulia irigo sare korende karo kwa bokire nebano igwete bobe utajikasa kisabuni neba bintu byago sareke itali abieka bya sareke Kenya na bere Kenya na yemotole igetuwe kasa kisabuni asemambi yabore ene on TV obwansu bomo Gusii kabisa ikera bono na manga ndo tokorana ngo katoro tokote bikorende ngo koirana yebiro torena narali to kwanda asemambi yabone igo mwanchu murigereria gotokaro tumanyangano turamo soime yo mono Ensakia ase aso gosume SMS yao itunyare gusanga asobwamo ekirora atume SMS ntukumanyanga ki no turamo gosetwa abokire 20 amo twachakire ri tukeri ga 20 asobwamo gusenga twasoira Ensakia wakire umaite aka Ensakia omwanchu muri naka gasoka liga kamambia igonga nkabo baro tarabuka nimanyeta ino monto mungaini osomo gusino monto mungaini ando nsiga kutanga na koboka sana igo temango oso asemuro Ensakia amange buna twakumanyiria amanga na SMS ito ayo ara wetre ko to goso asomuro birio igo koranche swase SMS ya Facebook tutumire uchumbe yao o ase Facebook ko tonyora buna Ndizi TV News Digital nabo igo asense media YouTube o swase ensemeyo konya kore ekebago kyao o ase ine kebago kyao nabo ko beka bu YouTube yao aso tonya buna Ndizi TV News elonyare go totengera asentira engikiranu aliyo tanyare gweturwa na ingane nde yonsi gosina bosemi bonde gwensi mwancho murigereria Kaniyo mtobrete nyata ngani go tochi go so sense mo oyebiro de to manyi go se to so manie elito nyare ko ngosuka moto ase enchera ere endoge Brighton na radio twali ga biasana omanjumureria lero natakanda kwire wika sense meri yebibiria asini toralgeri abera tato maete botambe ebadana ngorokyo mosanio character yao karunga botogo yesoma kurwa so mosanio kero yarorekande asenjera yabene asemambi yabonatakana gwera asegetabu kia Ayubu Ayubu na abwata abasani baye batatu Ayubu no maitena ekaro soma Biblia Ayubu na abwata no maitena ngaki Ayubu anyarede kago rwara kago chande kama tuko amange bagegerera mukaya garo madena bono ramanya sai Ayubu agamadena ngaki wakwa na no mukungo moriri oramenya sai inje na yede kinde getirianda nande getirianda ndairane kunende natakatura soma igoro ochage osome Ayubu ochakere iberaria 11 ni abo ande mpaka chapter 3 chapter 4 mpaka chapter 5 ali ngokwanira basani batatu ba Ayubu patarede Ayubu ekira basani abasani ba Ayubu bagocha Osiko soma dentro konye soma because ne ntambere ndo soma chapter 3 ndo soma chapter 4 ndo soma chapter 5 lakini watana odena abasani bali odana barabara bago torke character ya oneli kwenda abasani abe keroba igwa ositiganda nganye some 11 yabu chapter 2 verse 11 eko tebaiga Ayubu na abwata abasani batatu Elivasi koruteman Bildad korwasua na Sofari korwanam Ekeroba baraboba igwete igoro yemejando eri Ayubu anyorete bagachikana kera oyomo arwebuoye bamumerane amo bagende komwe chandera na komoremia bagaje komorera kurware tibanyara komanya gosenere igoro wete na Ayubu alikuwa mgonjwa sana yabasani abalinde mbama ita Ayubu kerale buya lakini maana keroba amara mbara na gosena Ayubu kwa sababu Ayubu onyororwalire ameisha ekerono burwairo bwaye bagachaka gwaka amariogi bakorera bagatandura cyanga cyabo bagesiarira ebuse goje igoro na ase metu yabo abantu abo bagayikaranza inse agwo amonere asenga kyamatuko atano na abere umubasono botuko agwo onde tabete ogokwana ingana linde lyonsi asa Ayubu ekyaga baroje nga emejando yaye niyo yarenge emenene mono tingwanda gukwamange bone context na de Rusia barabwe baroje na Ayubu emejanda abwate nemenene lakini ekara soma Biblia Ayubu mejando yaye tanyiroje gose nere menene oina Ayubu
Ayubu ere tari kora useme jando ya neme nene Ayubu era roje neme jando ya neme ke ikyagera una ruetalia enda ya mama kalebosa na bara irene kalebosa karge dirian ekerawa debuna haya abana bae bare kolisi alia bidu bya bya baita jinati kana jako debi tari go stock ikyana maidena hingi yakora ywa wedira usiko so mimigane yonsi abasani aba Ayubu Elivazi Bildad na Sofari kiro mondo na tebeti Ayubu amangana amotebeti abandi bakamoji Ayubu abandi bakamote Ayubu na ngakibono ko cyandika ko monto omanyete Nyasaye lakini omosani Sofari nero ko machikorokana na oete Ayubu omoyo ake igo oisoko soma na boko lire na Sofari nero oete Ayubu omoyo ake asaba sani ababonzi ba Ayubu Iwete bagaja bagayikaransa za Ayubu omagasino botuko batari ko kwana kende yons baligera nedi igo ko baligera ti Ayubu amoroje de mechando akia chandegire igo ndagete osiko soma ebeje yo yonzi producer meongea kisiko sikio meongea nini bar osiko soma ebunge byonzi naboko manyana ingakia Ayubu airanire ti ababonzi bandi bakoma moji abandi badana ayeno manyana oboronge ingakio kurwara ayeno manyana oboronge ingakio reiga yani bakamachiko mojina Ayubu na Nyasaye lakini nao tena Ayubu omwele Sofari na mayiti kwa Ayubu omoyo mayite ntondase Biblia to so mange etoraso memba kama korende nata kuma abasani ba ombarabia bali oko mbara ba ko omoyo usabasani ba goja bacha gukora bi az bacha korona ngakirwalide na matango batenda bante bagoja korona na kibgwe bangete by the way na kibwero beretie ekero matanga abete iko bono no chabasani aba Ayubu baachire bararo ibu barachandegete kabisa bamororera mabera bayesiare irelibu bakorereki batandire bagachanga cyabo lakini bagayikaranza ibamoroje korwale mbamotambwa isali yarwalide iko abasani aba mbaji lakini isoko soma Biblia na yotebi soma chapter 3 chapter 4 na chapter 5 oyo ngakibosi bamode nani ngakia Ayubu arekoirane Ayubu arekoirane no bororo no boitongo sana omosani okane na arabwere no morugioe ne na madedina ara amenya sana to kora amenya sao kweri lakini akamate ngakio kwana no mokungu muliri iko mondo na arora jaso mbwa no mosani lakini atagete koko siripi Ayubu akaremereri pati Ayubu na igeta akabwena by the way akabwena amota ya akabwena kabisa akairina karo monto orebuya Iwan gina ko debia sema mbia boni gina ko dei umanjumuria Dorcas nerina egento nkerina manyaba sani ba mbarabia abasani aba ona butoko manye character ya ona show me your friend I tell you your character ekero kwa ndei abasani bao twanyora abasani abata to ba Ayubu ba chire abande ba madebina bona Ayubu ngagiona tata to mayedina no mondo mayedina sai ngakyo chande abande bamangana makongusano isiko some Biblia Yesu ali bino bito bitaisane ndoko Yesu mayon sigane chapter ekiro monda kwande chapter ya ina kiro monda mate kolende nao debina oyo ndera akaremere akamate aka Ayubu omoyo anyango mosani kyo darnere ura komoyo no mosani o darnere ura go destroy character yao mosani ora abena emate mosani aro kwaigwiro no nduka no deri mosani ago jere atagete kunya koragira kirali tuko bosa Uno mosani umeyaboli iko bono toto na kyo mosani kyo bwade okukokonya nando okugosikyo jibosyo totwaro mosani mengo uyo tete koko salia ebiasa hani kokokora meta bantu bale babwate embwa meta bantu bale aro mosani ekitoto kyogendere abantu bale bara mosani lakini abwate ndamwam bete bosani bara muntu komano mosani muntu naro mosani lakini abwate ndamwam tata que tioga enre hanna bara kubangere amaya ngiye karotisa dedena omobisa no mosani by the rafiki ndi adui ikegera no monto imemono kora wadebinde go manjumerina omobisa usi ituko tusuweta na Joshua turabasani otarero tuachaka igo yomo itokonya na robwate obombo jugede bono yaika yasio litukeri igo bono ayebiro na ringo semina goika obe omanyena basani kyoka bana barabo turigero ya basani baito aso kometa na nyono nekiro kurigeria ase aboroki bali baje sabwate 12 no bali kuragere mesa yemo
no kire ndo bale gukora masabo amo lakini ngomorwete na ngoru ase ikumina babero na yoyo marwete akamuru so akamuone oyo ndebe tukarapita akamukana igo mwancho muri abasani bitabange nigo bakwebisa asiri iri yo ri chingondi lakini ime yabo ntoma itininki abange okonyora nga amosani mwabange gento meta abasani mu gusanga mange ma oko bwana ono muibolyo mwasanga mwatenga yaya nimbwate akanibo gitentete go chakia ogotebi kubwate nibo musani tukurangolere none soda kwagenda agali konyora kwatumira akanibo kari kaerire kwarorire abasani tubwate nabo bagotosukimotu bose baturani maiga nabo igo kero kuri ya sebinyoro ekero konyora omonto wose abwatiranire asobosari ala sense medio bosari bose tutebega akarumu ibi konyora wose anabwate gikundi kaye agotara na kirokyo ekero okonyora ogotara na monto oyoga obwatiru maramange okoibye bintu byabandi ayo tari kuiba omokoroka namo monto tawo chawatenga yaya oyo tari moibi kuruga abuna tokungaki nabutoko kagera ino moibi bono kyagera igogota ogotara n'abantu bara abayi igo mwancho muri ekere otoko chora abasani nabo kumanyanga kimusani oyegasa ebintu byago kwana nabo birangira asabe osebiraho kwana nabo birangira asabe osaba birambeka asabe igo tigato tware enkore ndabo guchi asaba sani bitu twena no moyo uno musani oyo bwajubwa mweto moyo akagera akasuka mutu ekero ko monto moyo etali rasi mo mweno ni chibesa tadasi oko moyo boko moyo no basemya wo monuga omosemi musuke motu osemosema na omatenga kina obyakongire totema nkyo kande totige konya goteyinga konya bya togotiga yaya tigatona no moyo kero kurgiye mayino mugano bwayo buno bwata mango gosemi bwato okolemerania asaba sania no bwato okolemeria biko monyene gosina no bwata gongo gosomera ngaki abasani obwate nabachinga kichiri cyo moyegayi ndimo wake shere ariyo konyora abasani abange lakini dio bwate mechando wikwera ebyeka ebyasano manjibori twagosemi na bono tema korango mpasani kyobwate abasani abambara byaba mbali bako konyo sukibozi osina abasani bali kuira ni maiga ayo nensemeri yebiro twanyakorere kuroro korende manyana umosani onorulyo ayubu na bada basani konda abasani aba mbara bamo konye mbali baje bago itomoyo osimba bade kuri kyaokere ayo na yebiro asimambia bonia konde nutumira uchumbe asimambia no tenga kyanda totobwatia ngayore ngaki kwabokira na kiroberi tukuri aho asimambi yaboni yene on TV bansumusi umuroberi Ensakia Joshua tanero producer tukuru asenze mende studio akwene kuna maligine chiwichago cheire asinjira tuto na asenze meri check kuri tutara asenze meri check na mangare tokora kana imenaisko ya Gusii asorongura Gusii tukuri garo ntwa chengerete utamadunde anase county ya Nyamira Antaroje aba obisa barengali asensemenya Nyamira bakabulia serikali yarige kubeka chibese nsemo chijigosira egekoro ntubwate ministry ya Culture Arts and Heritage asubade tena tigebe kemeroberio yogosira egekoro gyeito asorongorwa gusigo sasensito ya Kenya ende toskego jibosi umoroberio monene osomoyego manene yokorekanete aya sensemo ya Bomas of Kenya asuikaranetwe na First Lady Lecheruto oyode tena ya Kenya tiga ya katua asoko endege koro na mangana awao erinde tuasuka go chibosio yo nenjira yamo yokolenda amangana ayege koro gyeito culture moyega korekanta sensemeria Bomas of Kenya wekana tuna barai awao amona barabo Felix Kosgei nugaratu no mwasiri Moses Kuria amana bande bari bakwanende asenseme igoro yokolenda utamaduni y'Abakenya Abigo tukatwarigirite goseka tukorira se county ya Kisii ningo twaro cyo mugavana bwe county ya Kisii nagendrete kubwatia amagendero gose kubwatia meroberi ya begite ya magendero kwene kinga ya enekirwe gose ya bekirwe bene eryo anyale gusuki county ya Kisii motwe nabo igo keto korigirira ase etaro ya asinsemo nigale kunyara wakera abantu bonsi bari abegetemeremo anase kigali kiri ochakinga kina kigali yokoremeremo na kigali cye tara soka paro sine kichisale getegekeiga yo mwanchu muri ayunari umugavana bwe county ya Kisii
inere simbarati agendete kubwatia kwene kinga abantu bari akwa emeremo turabasa kuirania abamenyi be county ya Kisii maiga asogotekerania emeremo yabo obya egento bego abamenyi be county ya Kisii moyo otebanga amagendero na chakoleke ase county ya Kisii ilibo igo omwanchu marigera na Brighton ataba igora buna temo kengera ege korogito ntwaroche oyinere papasiko gakora ase ogo chengera litukeri ase county ya Kisii nabo igo asoko akobene kinga emero video yonsi yabikiribene edikolenda kolenda ege korogeito omete ege korogeito ntoge tuguta twaroche gali enseseme ya bomasi chindagira ncharo setigu abantu bagatenga yani ogotenga ege korogeito nchane to ogotenga nanto abagusi enchira yaba abaru yabale gotenga babwate yani enchira yabo yogotenga uri gotenga igo yani enchira yemo tori kwemo kimagoro igonse amo ya bali mponyega aba konya na baruya nkonyega libaramariko konye nintu abagusi internet okwemukia amagoro etubuya tokonyegera buya kagima igo mwancho morigeria ayune gati yari aringe asedi tuko orie igoro na mange oigo ntoro chenga abarokiwa agosa abarokiwa na abarokia mbaga sene kwe tayari shakikima erigo chigo ikaransira ma tema yali motobo ase egekegetari egetambe igo mwancho morigeria ngetema ko bera na intuko septema ko toma ochumbi yawe jinyale go sanga komanyanga nga yu Ensakia ekobegete no bwande to bwati kusetwa wotigira ande maiga metina otera nyole twatikiro yo moito maiga igonto tetigo tigonde maiga totenga ki inonde asumuru Ensakia emambi yabona sensemo ya Facebook mwanchu morigeria nango komanyani go gotonyora ase Ndizi TV News Digital abo igo sensemeri ya YouTube watonyora buna Ndizi TV News abo igase screen yao inambanere kunyagoncho kana no mwanchu morigeria tema konye tume uchumbe yao abo tumara nona sensemeri ya WhatsApp dore digital nabo igo ose SMS yao tunyale go sanga gusikumanya ngano tore ase riboa edimo uyasano mwanju muri kretona to tena renda to khorana ya khorana tritukle goro na nirkisamate na omogabana we county ya Kisii nenda kurigereria na kumurika kabisa aina kubuna magendero anekero aliete irabuna ngokora robo kurumi ni chikatelia ze county ya Kisii anekera rigereti igoro yechigari che county jira chigara che ao ekarare kolina ngijigora chiroro jibese chiakano chitararo we karate wedena chibara bono chitakere chirigereriwe ase county ya Kisii asenjera ya bene ase mambi ya abonia ina ragenda te okorkana ase orogongo rwito rwagusi anene ekero boigo ndoje jiskuru ao chigenda te gosirwa no mugumene be county ya Kisii na dori stonya ditgreo na lenga ase skuru ya St Catherine Landa ekera igeti obokonyi ibwa marangeti nemi madres kubatakana na amurro nyarete ko wateka ase skuru jarabere echigo twaro bokurekana bwemerero asinini emerero egwateka korende enturire na ninge ko geremere yegwateka na ninge takere kurigererwa ase skuru ejobo igon twaro jena Escurnero ya Rehabilitation Center egotoka ala senzemo ya nyanjwa asomori kito Joshua ya misi ajeta sensemeyo bakate abuna batakina baroba inyorwe eserikali ebe kemeroberi ye budget gosira echiskuru echo ende chakonya abana bali no barema ene baroba igendere wesomya asamatuko arebozi inyorana ewikeri ntu abwata baganiga gase studio barota ina ya borema mbori kigomi monto tabugana monto ore ekerema ose obwata borema takonyara adana boss tiga baba empowered bakonywe nande bayimokerere igoro asorongo rwagusi ayunga tiali andata korekana omwanju muriria kwenda mangi tuyanyora sensemo ya magaseti aseri tukurere karotoro jenali sensemo ya sondu bado liberandiro litindi etoro dia obokabara gosobo turbanu gosobo sagani mbororia abanyene ensemere batana chisukuru ejisiegire nyurona bana kujibara kora matemu mwako yoiga lakini sukuru jisiekire kubatakana nechisegi kirjigendrete gati aba kipsigis na adhoruo baruan rege kali sana abande basiri boguma bwabo abande batigirwe bame ajwa bira makao abana ntojiguriye yaruna bara basizeme magasina ingeta keri gokoro yabanyanyimba bajirali lakini abane basiege jiskuru itugore goro mo deputy county commissioner be county ya Kisii mo deputy county commissioner editaria naki county commissioner deputy county commissioner abwe county ya Kisii anena alia sensemo ya Kisii Central Wirbabos Kironzo Angere na nomo county commissioner kine deputy county commissioner Wirbabos Kironzo
naraite ababwatani bande anne ase clean up exercise ya somo chobo songo anne kerto ndete kwiruberia goji ase amangana irinino bate birengo tuere abantu twasierina nimbure ne karobole lakini itakuwa tiatubwatinga machiko na marawa aliabekire ase kurwa sesemo ya weta na wali twatebigwe nabateneri ba mangana ya weta gose mangana gochinji kwelire na baraibaite kya barumbaroje ntuntoroje barumba bwatu umanyibwo ime mono na ngakirire rigekererie usena kyo mugasekero barire iga emurango twere useteri wo chikutu mwanchu morigire bo igo nigo ngotinga ase tukori igo rasensete ya Kenya ntwaroche enganerio yo kuoni gwakwe chi kampuni geteiga ose ebiwanda gete asense Kenya nekene te 40 ariberera bose asa abaraimba ngatukorwa ibirengera byabo ao ase enganeyo morai wense abaga kubekese ugo chwanchiranga nga na bochi poti geteiga chose chisamo gete chiraba se wochi koniwa mwanchu murigere gende ko tuma SMS yao eketo tiboswa sense meyo tunyale ko soma asenchirere ebwamo iketo so semo ya check de tendolenga mbara bibali babo kire bali bali twachakire korosari tukori abo ase Ensakia yabona mambia nigondo chenga morning my team there. It is another day nyasaya twanchire to arolire itukori lero. Indeed we need to know the type of friends emambingia ase amashabi konsianya Ensakia bila kumsahau eno tumwachere Orwanya conjunction getting you loud and clear. Asante sana ase otumbeyo Buyasana oyonge miso motango rwasensemeri ya Nyankongo Junction ade anwali me yumoroberio lero amoinyo ose akarikoteana Enoch Mochere abo keme yumoroberio kabisa oyonge miso motango rwasensemo ya Nyankongo nerishabikido ni timu apana kosa tanya kwa moja kemo tango wakirambia mono enene nkura George Forum jito gutwara buna Ndizi TV ditwara ngimali blonge uri kwa huko ngo wakirambia mono oyo nere kemiso motangi kurwasinzeme hiyo Nyankongo Junction meta maliko na ale ndomanyete maandishi yako tunajua ndonya maidene kwa alikia tukiona hivi ni wewe Kisii aro ni meta malikao ni medena kumochera malikao azimi na tutini tumaita malikao kwa yalikire tunatambua na kuyaona kabisa. Okay, togo sukamotwe in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, amen. God is good all the time and all the time God is good. Wow. Thanks for his grace. Brighton, Dorcas and Joshua, let's continue making the best of us. For one day our reward will be seen. Arogo Chris me Ensakia bono mambia korwabo kisero raganga kitutu chache south mbuya mono nere Chris arogo kurwachi samo chiria charaganga omwanchu muri genda ko tuma SMS yao etunyale konye bwatuka asembeo nabayigo kumanyangano tore amwaso mu rubiri obwensakia wesana mwanchu muri nambe yera screen ya 0792192834 namba yetu studio semambia bonega abunokorika uchumbe abune ko wase studio indwe sitino ko yasome kyagera kwirejinga cyao cyabene kwa yirigire indubonega sito noko yesoma kero kwanyarege ko yituma tanko charali ko ikasense meli ye mitandao to jakera sense mo ya Facebook yere Ndizi News digital torembare batumire uchumbe ya semambi yaboneka to chaka nindo jana litunda green adana following live from Karen Nairobi Kenya bwakiro bya Ensakia greeting from this side doira maiga korwase side ya Nairobi Keston jara na bwakiro bya aiga mwamuriango minyingu akona sisi hadi damati Thomas Masomi korwa boma bachunyai wa Nyamira bwakiro bya watching you one on one na Dad Masomi Mura Mama Agnes Mukira badana wamechacha ndani ya nyumba imeyomorobedi bwensakia bona mam engineer Vincent Maina korwansa Mary abo sansa PG liabo basi adeba atubati kabisa na morning riru Brighton na Joshua ejuya was following you live from Bosanza PG agotoma engoro yaye goji asogosira kwa Ann King oyo ore grande pa ya in Bosanza PG yore ngina kortimeto ze grande pa sense me ya Bosanza PG abo oye ngina koro then to family of Red Ann King who is my grande here in Bosanza BH. Safi kabisa ni Dolphin Mora then always logged in from diaspora. Good morning Brighton, Dorcas and Joshua. I thank God for waking up this new day because it's not an easy day. Men have not managed to make it to arrive today. But the ya saere otwanche ile to ready to get out and I wish my parents wakiwa Ariana Bogita friends and all fans of this TV to have a wonderful day
I'm logged in imeye Ensakia until the end. Brighton and your entire staff be blessed for the good job you really do. Congratulations and keep it up for sure. Siku njema uonekana azubuhi na mominjoli imi tangana moseraibu oyindolfin karongo bother ne aega igana tena. Brighton, don't be cheated. Nowadays akuna rafiki. Many friends are there to betray you na more so wakona for seasons, especially when you have something. But after they consume what you have, they run away. So in short, no friends at all. Wasani mbayo kabisa abasande bakari godigere likiriyo bwate na ki bakari koli ende baba gochara kurwa so. Nikora siokeka kona sisi au de ano ali na Juliet yo ena bana shiri na bindad kurunyansonge stage niko ndani ya show au de ano ali me kabisa. Rosi tema tena watching live from diaspora. Kiraudia ya Kisii tena good morning Brighton and Dorcas tuned in kama kawaida. Keep the woodwork going in Romoroberi Ensakia Bonaman. Akirengo chigo kubwati siabo ndo chenga matenyo mondo oyaga tebanga tumechesera kini bono egene ya gocha litukori ya juma. Ya besho beshai out tenga watching the show live. Teresa Ombogo nga tenga good morning Brighton Joshua and Dorcas watching live from Saudia tuko pamoja asante. Kigma Magi out watching from Enduma. Nyamira Good morning guys, glory to God for the gift of today and we have a blessed day. You too. Clau Nyankes out good morning Brighton and Dorcas tune in kama kawaida, keep the good work asante. Kigma Edwin Omwenga out Koruka Jendo present watching live Brighton and Kemuma asante. Kigma Edwin Kennedy Gisemba with a good morning Ensakia. Thank you Joshua, Brighton and Dorcas. I wish you a blessed day. You too. Matude Tiorure Jared watching live Kurwanya Chichi Secondary School asante sana Jared engineer okay yenkwanya samwa mwanchumuriri asigo gendere kutuma ujumbe yao sesemo ya Facebook kwenye kubwate chichi kubiya sana njiro roji nyinga bonde Kennedy Gisemba kwanya soma oyinero mnyakiro itukuru asanza media diaspora awateba no ari miyumuru asante sana karwaneti no ari miyumuru adira magusundu so na Naomi kurwa ndani bamachoge London Machoge Barabuna onde ime Ensakia ne mbusuro engia Steve Manyatigo yobesho beshae Kefanengo Bosire Kennedy Osembe Obuchi Ogaro Everini Mbaye Embuni Thomas Zaizim Everini Nyandikama Osioma Uchumbe Mwenyora Eteira Mogusu Onduso na Naomioye na Barabuaba ama kwani Eriki Osoro Keumburi Taro niko ndani kama kawaida Ashiria Demora then watching live from Kisii town. Good morning Brighton na onde ime Yumorowe Punabotambe kama kawaida kama kawa siwezi panduka Abigail Nyosia Kurwa Chitago Hema Nyalibani Masaba Buakire Buya Teresa Mboga tena good morning Brighton Joshua and Dorcas watching live from Saudia tuko pamoja hadi tamati Magi watching from Enduma iyo tulisoma Nyamira morning guys glory to God iyo tulisoma bia sana bali mandeto tumaje SMS chino asimambia boni agenda uchicharalia Indue gasi tuno uchisoma ikaro chikire asesemo yes studio Lidi Nyaboke ningoroje karonde na uko na sisi hadi tamati Lucas Ongwenyi agateona no onde meyomoroberio babu aditubuya abana baminto mpaka omwelio Jumatano engia Edwin Machabe na Edwin Machabe onsarigo koreskimu borabori lya ngombe ligo mache ngombe ababaso imeyomoroberio agateona onsarigo begi Erin Nyaboke Fred Nyandika Mosioma Esuba Susan Mirambo Getrudio Sabure otuko amana bange atari mwebo gaka ekereja Moses Ayera awdana bamachoge bora constituency magenje na onde imeyomoroberio mpaka omwelio awdana #Ensakia Wednesday Mama Ann Bochere Ayera Queen Ayera Wilson Ayera Sami Ayera Winfrida David baso imeyomoroberio asimambi yabanditunda green soma yako upande mwingine lakini umesema uko na sisi Keri Esther na koru good morning kurbo basi nyaboterere amorio kana Mama Mary Nyarangi Dolphin soma yako upande mwingine Benard Kabeta deba listening and watching carefree ibono mambia Josh Roli adena kurumochengo ike wanda no alimi yomoroberio asemambi yabone safi kabisa abungati ya bari mandato tumaje SMS yabo asemambi yabone Mwanchumule rengo chugo sa sense media ndengo giringa omwari mzevania on serio kurwaria nabo nchari awateba mark me present no ndo cheno wasida sumuru bimbo ya mwanchumule giria ndego tuma SMS yao asensemo ya Facebook asoto nyaruna Ndizi TV News digital avoigo asensemeria YouTube asoto nyaruna Ndizi TV News avoigo asenambera screen yao mwanchumule giria tema gutuma SMS etunyale kwenye bwatuka asembeo asenchera aya bene avoigo nindo chenga 1% Thomas Bundi na
my lovely wife, we thank God to give us another chance. You know, Thomas Bunda Tengaba working as an ambiamano. Oh, my chumari, you go chinga, Ebirobiga Senego Charara Kigima, to Mesa Messia, or if you want to go Senchira and don't get him. We are Sana Majumarina Manka to coordinate this Mambi Yaboni, no more wins, Kimuro Jirin Gumakabiso, we're going to Rossi to Grao, Yeruna Manka to coordinate to Jumatano, going to Ras and Mary, Motimoko Mosinini, Agni Choshuna Maitavana Corato, Coiraneto, Quiras and Maya Magasit, Golende, Erotumero Chumbe, Simambiavana Tonora, and Maya Facebook, Ndizi TV News, the digital boy, and Maya YouTube and about Tonora, and Ndizi TV News. Only chinga kina about to tweet at the Ndizi News boy, can I get you? The Tomogera send number, Eras screen. It could not dena, it could about time, it could Wednesday to Panda Mangana XM. Corinero, to Corona, it is better to Raria Mangana Afia, Igabagan Betongo Cabara studio as Simambi Yabonia, a Corua says a Maria, F head, but to Tevina Afia. Na kitoko na avido itoko ndo wale ngina Tenacious Apple Center Dr. Julio Mayo akatenga kitoko lenda amangana avido goto kwanda goro yoko gona anga kyumuntu ko no broire pande bakakumisana ko no broire ba kanyaro ko no broire na itoko to kende ko kwanda afya inde torende afya itikyara nero afya nereke bungu utatwara de afya to goja utatwara de afya to kana skuru utatwara de afya kende ngeyo orakore tatwenda senza miriri yomo tumoko mosinini tukirudi tutaendelea kuwasomea yale ambayo katika magazeti na ambayo igotorore Ensakia Jekcheka tuchikoendelea na mangana aendete asomoroberi Ensakia pono mambi. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Yani okukwano kutokwana gaige nkora ya ne igwete bia amanyinga kumnyoka buya again eke muntu nerega kumurito musacha gato Lakini ngwara gonte biga Kemuma. Nikiona kwa mbele chimbuti kwako. ndo nimefika tao na kuja hivyo sasa. Utata ngo nendo kukuana nereva ka watch njiko chibiswaye. Corona kunyara kubasana borobwana nkorazo. Abere nyumba wege ka nsinyire ngangi kwale bako. Yaega Kemuma te bintu nari gusibira na. Umusubati muna ichokondo lya magiga igako nguro musacha. Lakini leo na wote oromia. Ngena nanye nyowa. Oktoberfest Boda Express Counter Chiduka cha Uhuru Superstores Limited Niguchire no mukoko gukorentera Boda Express Counter Yerengia Bwanko na bwige kuruwa bukori uya uchiasi chi customer chabo Bono onyaje no mogendio Boda gendia pigipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomo tinyo yoikomi uchakireta likiayemo wikajita likiamerongeta tuneyemo iliyogore kende gionsi wetera si counter na konyore biewa au biabusa na buigo reflected jacket rebranded genda gwikasiduka ya JM Towers Boda Express Counter oveye ngera horo gwikisto kiroro ya alire. Terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices, owe your money back. Karibu nyumbani. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi cho chonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Biamara wano mwanchu muri Ndizi TV kero jore de kotengera Ndizi TV na robansu mose anena somoro berio Ensakia bona mambere zuria Jumatano urigia kabisa metadari raisi wikari tukeri mbale bagana dikolika konende mbali geti anene basiru bage mwa mbali na bana nde bayi wete bobe lakini nya sawo wanjire uko na afya no mbali wete bobe toko basaranya sai anyare kako babwera nyare moko nyoro ko bwena kwa bwango mbali basiri abamwabo mete ere Kenya gose ense ni ere vice versa Nagibota mbako tena ekero koseka na aro kurira ekero igwete bobe na aro igwete boye ekero lenchara na aro igotete ekero ayore mere na aro tabwa tiemere igo bono nigo situation na berego ekero gokwa na aro kuiburwa iyo sasa ndio dunia mede dunia iwezi mama no kuboniga nsete godena na aro kuiburwa mambia na aro iboiro chinga kiye to tena there is birth and death igo bono mtubwa ABC D alia bono nakitote bana korama ye karore moyo by the way we tenda mema nenda sako ibona ngote ina bona karore meyomoroberio tetose mani totebani buya torreni na kyama tukonya sato eta senze ngakitoko ya menya wikato menya no bongaini tutamenya dino bongaini ni gotora abe tua onjoreri ose tua change medo dana sasa tibura maji itimbori gongi mwana aina bagabara kwana kolende cha msingi Eswa ime yomoroberio enero Ensakia ime yomoroberio motunkapsa ekano jimenda toto magia SMS yana oteana no more ime yomoroberio Kegimo mwancho mwarigera bana to kumanya bwa Tanganyika ke tuko chukwira ndani goto go swa sense media ya magazeti ni goto ko kotenga bono to asoira se ense media kabere yomoroberio Ensakia ni gobano ndaga ni gusenda atake kumanya kino toramo asogo toma SMS yao wetira senamba yesimi ejwira se screen yao na boigo wetira sense media Facebook aso tonyora buna Ndizi TV News Digital na boiga sense media ya YouTube na Ndizi TV News etunyale gosemania gostunyale gotebania asenchera ere endonge ndote tugotigo onde bwense maiga tutumere ujumbe tumanyanga otore ase encherere eyobwamo kunya saa twancheire abutogo segetana na butogo tebani tumanyanie ariaga ndrete na yago chigocha na sensetu ya Kenya usasa singima ndoroche na mange aka tukolgira magazeti ito ndoroche na mange kigima Brighton ase tukolgira ngo chigotore gazeti ya Daily Nation ase etogo chukwanira gazeti yo kudigera gazeti yo na yale ime mbona botambe mede do la gazeti bere ngotwarande gazeti na botambe ngini ngotware gazeti ya The Standard nenchinato ya Daily Nation pesa mtotore gazeti me yote bana toko morgena Rose Mujema with an account me present from Nairobi omongina ile remonte akona sisi ya tamati sinti nyaboka wa ano ali me yomoroberio kanyerete ama gazeti kabisa Dioki Onjonga au ano ali me yomoroberio safi kabisa niko na nyinyi hadi tamati asemambi yabana byamano mwanchumuri toko charali wikase sema magazeti ekeroto gotebi aberata tunale amrekeire osnale roberto asama seti editsko rialero ekirongo ri gazeti ya Daily Nation ndo chengari nganari mwamuri molekera zi gazeti yo asepeje ri entangani nigo oba kwanira guri amatuko yo mweria yo morai wenso kabeire yo lengo yo kabere Daniel Arap Moi
igo bagoteba ng'aki arwarite asamatuka yo moerio keireta kairu kochukurwarigwa asense chinse chesiko omwancho morigeria ayona ayaringe gazeti ya igorobo igo ase banya gutambukia wikaze gazeti ya rero kurinde nigo tugochukonya soma asenchira yo wime eketo wika ase page iri ya 12 na 13 no abekire kigima asitogo konya soma asenchira ayo wime igo mwancho morigeria ntoroche aibicha yaye oyo kabiro murayo yo mokoro oyo beteka gosiria obogima abwaye asamatuka aitire nigo bagukwanira naki arwarite nabo igonga ki omonyagitari oyo bene oyo ori kurukunganere David Silverstein abete gakurwanira obogima bwaye gosekera rocho nga afya yaye yabire embe mono niga abwata kamo koira wika asenseria ya Israeli ase achete konyorera obo wenororo anabo igo mwancho muriga toko gendera motwe ase gazeti yu ya Daily Nation ntoro chenga bamurekerete igoro yeringana lya utamaduni ase peti ya gatano narimo abono go chikonyanyora amagana yo asenchira yo bweme nigo bakwana ke omo first lady abateka gukwana agoseka ko tebya serikali oigo korinda egekoro ase amoyego yo araete litukorie igoro amo nabarayi bande igabolita abarayi bande gatiye yomorayi gwense boigo ase okogendera ko meki ebirengo biri byokorigereria mono ng'aki utamaduni yesetu ya Kenya osegekoro gyabirege ko ligereriwa ase enchera yobome nabo gazeti yo mwancho morigereria ntodigerete igoro ya amangana ye weather ose amangana yerire na morikira sense meyo ase ndoche bauteba ng'aki ebaganeti serikali ebwatoke chibesa asenchera ya bwango ose mapema erigo chiko kobeka emeroberio ase chi county mbali origereria nakirire ryo kose kwebanga boikiranu igoro yerire ose ase embura yetoigo eyo imanyikaine boigo buna elinino eyo ekageire gochigotwa omotienyo oyo iga nigo bono babolirie serikali kobeka bene chibesa edio ose kubwatuka bwango chibesa iri chinyale gochigokora emeremo ase igakya bwango ose kweyarigania mapema nebo igo nigo ndo chase gazeti eyo emorekerete igoro ya omo PS oyo rese morikyo botambe asense mori ya diaspora oyo kokunere nga Roslyn Njogu awotenga bakenya bali bamenyeta sense ya Israel nimbara baba konyore kana na muchando ndebensi nigo bale buya kengima nigo batenga na nyanga gose ebiri uzi gose chirocket chiri chigasene kurutu asese gyo yegendrete asense ya Israel amona ba president nigo egendrete kolenda abakenya nigo bali buya nigo bagendrete kobeka emeka kati gose bagente koroberi emeroberio ikibara waine kingango konya bali abakenya bali asense meyo oya Israel mwancho murigereria ayo nigo konyanyora asenchera yani ayo konyanyora se page ya 10 kolenda nakonyamanya asenchera yo konyachuta nduchiko yo rigereria gochi ime mono tugoika se page yo tigatranyora ase page yaye gosase ense gazeti yaye Brighton bia sana mwancho murekertonda takomurekera sense maya magazeti anene Dorcas da virigoro anene moini gamurekire ase gazeti ya Daily Nation kubatikana na rituko igoro moide na ria gachengeru asamatuka maya yo tutaranyore katiba enyi wabona rituko igoro moide na ria kaberi gachenjuru kaba huduma day na ndika jatika utamaduni konenga nega set ya The Daily Nation nigo ya murekere buna moi ngaki moi akarto borai bwaye anene ingri tukeri na ndika gachenjuru mete moi india renge moide tuagachengeire idanga igoro moide iria renge by the way na kinyata de na ria kabere ate mutareke 20 korende katiba enyi egachenji amatuka ayo nande egaonchureri some amatuko yogo chengera some old days science yake geko erega set ya Daily Nation ya muregera moi Daniel Trojij Arab Moi ase abogale asika set yo ya Daily Nation asenjera ya mogose yende intu etokoro tangani kabisa tokora go juteri ali ale ase bejen tangani to mawoji kuigora asika set ka tokonyora ebiro konde ka tora gote viria ya lesko te bana kuire ku asika set ya testana le bejen tangani karondo jena versing uru inge oseka zedi ya testana le kare komurekere gote ana bono ni gabarai Dr. William Ruto na romurai bwense anyadeka korigereria omurai omokoro bwense ya Kenya
nomo konyo eri katika shau bono nigero ya broberi na gosia rekanemna bona nigo bakar kumurangeri Uhuru Muigai Kenyatta buna numurayo muya orenge kolengana na William Mazukorangana numurai buen sekrarenge ase county ya Kisumu nigamwakirete buya umurai buen somokoro Uhuru Kenyatta asemeruberi abegete kwena kibuna emeruberi anene achiete gochia sense meri numurai umukoro ye chagetie anene buna yard na mangana ya yeshibiranya daga kwigora sense meri igwa kamwakera buya sana nindoche sense mayari katika shawa yagarode ana wono chinga kiche chikurancha era chinga kicho gwetana njaera bono ne chinga gi chokobeka na yokobeka amo ekaranoje anjrene na yaya umurai mukoro Uhuru Kenyatta nere nabwate SME aranyarga kurwa no na sense meri ya Central igobone barigete na yaya igobarigere umurai mukoro bwense ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta buna nabago konyenzi gusene bintu mbere araru bibere bitatu sobo semia bwense ya Kenya boigase gaseti ene markedena utamadunde jana ilikuwa katika Magajaba of Kenya nigo yarenge beautiful chikare jarengaria emeruberi yarenge buya etengo dance kabisa abantu bakorogya ubogekoro bwabo yani culture yabo ebisaku asezemeri ya Bomas of Kenya abuli kurigoro umurai bwa mabwasi miro moja rera morodinga na murekera sepeji ntanga ni gaseti ya Stanley Krabono akarego sira engana yoko enana Mario se mangana toko na privatization ebinto gete jipoti egojiase abantu abana korende engana kyako yesira abatana goikaba Kenya bonsi nabarai babe informed gose babekwe nabarabo bebirengerali byabo engane yamangana to yonyora asebejagati annekro morayo yakawdana barabuo mpabwate agende no morayo mukoro bwense ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ikarwari kuri chikura Raila abe president korende niga ichanere una ke engane Kenya kwanza nande nigo yanyeirire koba mamini nande yanyeirire ko yose yanyeirire koboko igoto nyarigeri ase ebeji yaime asobagari nigo ndoje ekyombegeri gose audit nigo yakorire ase kyombegeri ya Communication Authority of Kenya nigo bono ikariko tebukeri kave obo sira gete weji bese gete cyanya kigo sira korwa sezebe onyorona ase kyombe ya Communication Authority Ezra Jiroba nanyaraka gotene ni gwa gusika ko suspended korwa se ekyombe kyo gobwatakana buna nobo korekanu gete bwarenge bweji bese ngibone gaseti ya The Standard lekara komulekerana bono nigo senior atibanya reba kuboluna bali kabe ogosira weji bese nyanya kigo sira asense meyo ya Communication Authority of Kenya ense yeto ya Kenya bogo nindoche ezgasete ya The Standard page ntangane murekena Kenya yerete kubekemiroberi yo kwena kibuna ngwaga chere biti biribigochi gotwangera gose biribira chikosti amabira wa African Cup of Nation ekero Kenya Uganda Tanzania banjerwa bakaegwa buna bachi hosti na bauchiko baharigani ba amarigani ya yo African Cup of Nation umwaka wa 2025 2027 igobone biti nindo jina mbigenda takorosiwa ase ense ya Kenya manjumari ainaro ale ase bejentangani ya The Standard ase jereko ya chuta korende igonyori baga nichikwigara go chime endengo tebya mange unagenda takobasika seti ya The Standard omwancho morigeri abo igotukurana ase gazeti ya Daily Nation ase page ya kabere nigondo che bari molekirete igoro ye county ya Muranga ase omo waziri wensemo ya basae oyinere ababu na mamba bo igone mecheso nigo bari no mo governor we county ya Muranga ase babwate omorobiro ubugose bachageti omorobiro bugosira abasae ase county yo nigo bayigo bachakiri morobiro bogo kwa kana gosebo kwa basaye egasi ase county yo ase babegete contract yemetenyi etato ase bono bawo chigokora egasi asense meyo nigo bana basaye abo bara chigokora egasi yo kwabusa nabo igo kwabuse etawoni gose emochi obo Muranga nawe go korusi obo chafu nabo igo korosia chi drainage gose emetaro eria kwane kinga baru boire yonsi erio kone kinga mochi Muranga gochore gotigara kore omorabu kigima nigo baigo batenga nigo barachiko bakana chishiringi chimienye kerari tuko ichicha chikuba konya osebuna entere ya moyo gosira basaye nabo igo kubarigiria obo egasi ase ense yetu ya Kenya nigo bono batenga nigo barachiko bachi besecho eri ugo chiko bakonya
korwa sense meri yabasaye gwasana ni asamangana iyobosaria nigo bono toroche gose abasaye bagokire engane yo kiagera nigo barachi kwenyorera engeri yabo korwa ase county yo ase ka kemetinyi etatu korubono nigo boigo togosiko moto ase page eri ya gatatu nigo torochinge ase page yo oyo kabeire ogosomore ndi gwensemo ya abasibwa gose prison liga atagokiri negetambukiro ikie koti yensemeria Eldoret ase boigo banyalete kobwatukira gose banyalete korwa egesibo gocha osege susuru gocha so mwana oye ojo baye omomura ojo baire ka kubachanda mono ase oko batriten ngana chiko baita gose ko asoba ebikore byobo ibi nigo bono bamo ba mosibati oyu arerete kegema ekera aroche mo chief magistrate ase kigamberi kyo kiensemo ya Eldoret ekera bwate arwete ona cheteki nanga nigo mo sa oyu arachiko sibo egeka kemiaka 5 ne 3 nigo bono kolengana nere nigatebete kolengana na Angeline nigatete was Angeline chepkes kosgei nigatete ngaki kare no borobo ngeni gatete eje nigo mwamo bera yani mwamo olinye yani ko mwamo egesibo keregeke yani kolengana rega akagedete koiwa ose kolengana ne mechando akora mwana oyo amoetiri nigo atagetese ekigambiro kemosibe asegika kire egetambe ake naboiga ase egazeti yo ase page yo ndorochenga oyo renge misira ngata niga etu ekigambire kinene gya supreme aituri baga ryogochi wa pil keskaye ase entunda aya kabere mwanchu murire no chwe somera asobwe memono ase page yo ya gatatu edimanye amange naboigo to korigeria ase page eri ya kane nigo trochekia magyo DM nigo kere mamincha na bakorigeri auseba ukwanira igoro oyo gotara osetaro yo morai wense abasi bagandrete gukwanira na kiki amagyo diam kigendete ko tengu kana amangano onsi gose ase ebintu biri byonsi byaba bigo kwanu mwarora omorai wense karatare county eri mbale bari balingi korigeria asense me kisiasa mbale batenga ekine kinga kichindonge abali babwate okugania kokubwatana no moraibwe nsase kyamakiaye kubwatana gose ko kolenta obomo nigo bano baote bana ngaki ya ruto atara ase ensemeyo ya Nyanza nigo abantu bande bakagera nga mbachigo swana nago sigweso ya ase ekyama kya UDA nigo bono abantu bagenda tukwanira neyo ayora chiwe somera asinchira yobo ikirano ekirora ke ase page ya kana ase gazeti ya The Nation mwanchumule tugosika motu ligongukane Brighton pesa na mwanchumule Ndizi TV kartwenda kumurekera yara sesema ya magazeti asemambi yaboniga nindoje Godfrey Yunga Araka watching live from Kangemi thano ali miyomoroberio Ensakia bonomambe nindoje Taisi amiza thana amasaba mange ase ensi yonse bi kolengana na ayagendede asense yaito kubwa mono esegia Israel so then esegia Israel ni ya retro boba asense ya Kenya tujui kama itaweza kwa world war imetana bintu biko jaka mtu bisareke kabisa metiji misaili bintu biko tuane biko sana lakini Taisi amisa na tosa berense anene ekere bintu bya beire asense moya Israel imindone biko sana birali wasiri mkwa thena bwakire bya Brighton na Madam Dorcas kura Dorcas niko ndani ya Ensakia oyi wasiri mkuu anasema ya kwamba akona sisi hadi tamati asomoroberio bwensakia bonoma mwancho bole toenda kumurekira yara asense moya magazeti yo to gazeti ya Tistana na The Nation aito kwa into gazeti no kwa juti tu utaenda upate gazeti usome kwa undani kwa ulevu lakini ndio gazeti no kwa chuteri tu thena rali amurekeire asiri tukolera kwenda utobwati ene Ndizi TV once more studio show tana yato nera kwa asense bene studio kuna maligine chibichago cheire asenjira ya bena mashabiki yetu tunawafulia kofia kwa sababu mnahakikisha kwamba mnakuwa ndani ya kipindi geko ragensa ya maneno siabona mambia kwenye natore na abageni baita ase studio anakatoa thena ali tukale tojo kwanda amangana afya tunaenda kuongelea mambo ya afya abageni baito ngaibakurwa abageni baito bakuru ase ensemo yego sase enya gitari area ye kenyeji yiko kuna ila herbal yiko
abageni baite bakurukura sensemo ya Everhealth dynamic dynamic yalia ngwika bara twereze kabisa na Everhealth ni riba bana kiro monta twale afya rengi nagi ngwika bara totebie engare ti madam bago jari kabisa ngoja bara batwereze kabisa mwe tolende afya abatama ko tena afya yito wika irendwe ase kimwe totarende afya ndio konyora afya yako imetofika ngaki karo ya sarigire abanyona watwarire obokoro ngore na sika seti ya stand manjumo rengo mnyoki ka sebeji ya kabiri ka seti ni ya stand ni ngongo debi na bono ingekogera Kenya yo Kenya ekarego decline shilingi 3.6 billion ekara kwa contractor yo kwa jibara kurwa sense ya Israel gikiombekyo na boso mena Kenya Nairobi highway ni bono kia hold gosini ugia deneni okwena netende igoji sense meri ya Israel Lord's contractor ningekogera nisomere asobogale asebeje yo yakabiri ndo chiboga sebeje ni murgetena ekyombekeri kia National Social Services National Social Security Fund NSSF na kibono kia nyadeke go Syria chishilingi billion ibere aso wakanwa go kero ekina kia renge gati ya serikali goro yendemero AM esomere beje yo umainga ki ya 2 billion Kenya shillings yekinga bay out doena sebeja doni mergedena chibi mangana karas gose omoyigo motindi ni gorenga samaga japo mas of Kenya ekero Kenya ya sioreti ditukoli tangani ryogo chengera utamadunde maidena diarengeri tangani nyorokuru maga udumade yarengo lakini serikali ga chenji dikaba utamadunde igo chikara etengo ebiriato amangana maya ni garenge asensemeria bomas of Kenya ekero moroberio yosioretiwe na first lady Rejeruto ekeraboreti abarai ku embrace gose ko chakya koira gosira omoroberio kalja se orogongo rwetu rwa Gusii nindo jena kulingana kana nega seti ni gondo jena dancers kurwa sensemo yegesa kukiabasigisi abagere abaruya abakuria na abaikoyo na abasomali anena barenga sensemeri yogo tumbuisa kosiko kiabageni into abagusinga itwarenge by the way amagusi ekarje itunga ye karje ite yaliru namage ayundo jigotebiwa ekarato kuchonyana nabageni baito abange asimrubiri baba siko tatuambiana utamaduni yetu ngai achire punegesa gukyomo Gusii ekerongorira lya sebeche yebo ne murigedena bona bageni abange ne wajagire kosoa ase county ya Lamu asomoroberi omaigana anyo Mauridi Festival oyo ogojigo chaka bwangoiga asensemei anga bageni 30,000 nigo barobereri goika asensemeyo asensemo ya cultural religious na mangana yetengo ayojo chaka litukere korengana na Ram Rider Mosque Center azio Hussein Bahasan nigaderna omoroberio nigo ikeranire osamariga niyo moroberio niga ikeranire kyandage 10 asensemeyo ya Aram umanjumari yanganjire ngo charali goika sebechi ya kane niyo murgedena bono nigo Isra Jiroba oyikonyo ole esio gose ore moteneri wekyombegeria communication authority ya sense ya Kenya nigagendete kwenyora ase akongu kubatikana na ekero audit ya koretwe nigo yarokane buna abantu abakori emerimo bekyombekyo gia communication authority nigo bakanetwe chibese gete mamincha nelichiko igo masaibu yanaendea kumwandama Esra Chiroba yasomera yuase beji yakane beji yakatano lindi beji yakatano nigo mregedena bono umurai bwa mabwazi miuro moja leila morodinga nigo asirire engana yo kwena na chipoti uchiase abantu nyene usabanya biasara bane kolende niga derina uikaba Kenya bonsi baba involved uikaba Kenya bonsi banyare bakubwatira niwa anenganeye kwa kwana yase county ya Mombasa bwa niko raila derina niga ijanera inaki Kenya kwanza yaira ebirengera byasi miuro moja ni Kenya ikiramba bwate amaro yabona habaise koira chikura na bago chiko privatize amanganaye ikiagarana renjere yamo yugo kinyo bonjori asinze yeto ya Kenya kolende taira niga mobolirie umurai bwense nabarai bande koligiriye ngane ya soboime na ko bain for baba Kenya bonzi ngorere asebeja tano mamaye kwere Dorcas na to dena rende to basika sedi ya Daily Nation asika sedi ya distande beja tano maneri kumregana Ruto ngashagwa niko bono ba onchokire konye niko ba kumuchaya na kumusiereri uyo kabiro murai bwense nere Uhuru Kenyatta kolenda korana bono ba oncholire bao bono nani bamuganeti mono
Baadaye na bono bobisa mboyo ntwaro asensemo ya siasa bono bamotena yaya uru mbuya wakorde meremo na ntugwakira na mbuya mono ekarabate na bono tornaki ntwarana omorai osomo konyibo morai bwenseri katika shawa kagotebi uru na bono airane centro ababekamo igo bono batena yaya barore na bono uika uru airane ababwatesie asemeremo awao ase ense yaito ya Kenya ayundo nyara morekeire ase beji ya agatano mega seti ya testanali beji ni ya test beji ya kane egaseti ni ya testanali ayaenda de komorekerwa ase oboime tukwirana ase gazeti ya Daily Nation ase beji ya agatano nigo toroche chibicha oyo moriki gwe kyama kya UDA nere Cleovas Malala asebo igo bale na chama be kyamekyo ase bingana limwa muri gotebera igoro yechukura ikigo chugwakwa motenyo 12 ase egose ase kyamekyo kya UDA obachori obo bangeire gochigo koleka nigo boigo kyo kwanira ngaki abarayibande basoire baikirie amangana motu ase committee ye kyamekyo kya UDA ase engana yobachori obo ase bagukwanira buna bochori obo na obotabe ase enchira erindunge ase bamumochiri yore mori kyase kyamekyo nere Cleovas Malala ase otabeka gose amangana boronge ase abana kyama zi kyamekyo kya UDA omwancho mo rigereria ayo nigagotoka se page ya gatano igora chigwe isomera asenchera yomweme asebona tukonya twara ko yasenchera yokonya chuta kolende no gonya nyora asenchera yobwime bo igoto ko genda se page ya gatano nalimo nigotoro chumo first lady Mosubati Motangani ne Mama Rachel Ruto oyuara sense meri ya olengase Bomas of Kenya asogo chingira litukole utamadunde asebicha yere gazeti yuni gotoroche abana muziki gose abantu bako kya abantu ase chintengo korwase luya traditional dancers abo balenge gotumbuiza abageni asense meri ya Bomas of Kenya tukurigirerie abwaso Mosubati gose first lady abete kago segete serikali ogendera gosira egekoro ase chi community chonsi ose ase echinsemo chonsi chense yetu ya Kenya nigo bano engana Moses kudatetenga eneri tuko abantu bagochingira ase ebintu biri bakolire ose ninki ama ani ebintu biri babiri bago achieve ekere bakolire amagendero ase ense yetu ya Kenya abo igoni gatetenga diga bachengire abantu bari yani who true we are yani obo injira abantu bakumanye to sina kyaiweka omonyene ore omwanchu muri gato gosika motu basengencho yebiro igotoro cha se page ya gatano na kabere ayo nsema omwanchu muri gochwesemera sinjira yobo imeni gobo igego kwanira igoro ya utamaduni day asitoro chibicha au korwase ensemeri ya Bomas ne chinsemo chinde chinse igotoroche mo first lady oyubale bo igono mo waziri we ensemo iri ya tourism okorkunga Penina Malonza asenseme ya Bomas asiba ndoche bako bagendete ko wike endagira chindagira bo chale ngoro boigo nigo toroche ase page yo asibi chachiroro nigo toroche koru ase abagere bakotumbuiza abageni asenseme ya Bomas na boigontoroche Nubian abasacha nabasubati koru asenseme ya Nubian asibalenge boigo kotumbuiza abageni asenseme ya Bomas na boigontoroche Somali balekorokia egose balekorokia egekorokia bo asenseme ya Bomas na boigo nigo balenge ase tukoligere tokoskomo twase page yo nigo aba Masai bo igo boikirane timbo igo kigima abanturoche asensemerio ese page yo ntoroche nga abantu kuru asensemeria dolet bakwego kya ase chindangira omwancho murigiria ukumenya abageni boikira ase studio yeto kolende untochiko banchira baso ase egekagetari getambe kolende banikati ganda kumanya ayale ase gazeti ya se page ya gatano na gatatu nigo toroche nga abantu bali bako kibanyora aliya kikuru ase kigali go saba sigari bali bako kibanyora aliya kuru ase kigali nigo bachiko twara chingaki
chinkongo ekine kyompekere komolekera amangana ayobo kurume kiatebirenga nigo barachi kubwatio kigima gosi nigo barachi kube kubyara onde bwensi urachi kwanyolekana ga kubwatari yaki koru ase abagendi bechigale bonyoro mwancho molira nigo babe kubyara gosemba mbale babe kubyara abako bwatari yaki ase chipara ao sabasigali bali bakubwata amaki ase chipara igoro eje chigali nigo barachi kubwatirwa bano gose kubwatirirwa egetambukiro egetinde omwancho moligereria ayuna ase gazeti ye ase page yiga no chukunya soma so bwimemano nabo igo kwemenya Brighton Abiasano manjumuri Ndizi TV karane da kwa ime yumuru beri wensa kiari tukuria Jumatano nya saa tuanjiri dedo kuane ose tuwa mumebona mambia niloje Joseph Okong adena mokokoti Joseph na Mariam Oye wako ndani ya show adena good job my workmate yo and Joseph Okong oyo koreta emisa no alime yumuru beri kabisa agade balende na akona size adena heko kwazi kubwa adena ji workmate chai ne to korane meremo era koreta emisa Jumapili ujagira jinsi 10 mpaka enseye moya marobego bwate tariki nere wedawe kado de bina lenda mangana ali 11 nyunyuzia maji nere oyinera Joseph Okong Mokokoti kabisa anando metengo karo aleta na ine igamborongi ose ine igambuya etabia jwara Joseph ndi anajua kabisa montone miri asaba ndose galime ayonzi Joseph wegotoretera korua asikitoseni kia Ndizi TV ne rubansu sirapa ni uname adena morning Ensakia tuko na nyinyi hadi tamati Mandela K News adena morning buakie Brighton na Kemuma nimeingia kibarua siku njema era adena uchararire osoire asike baokiae kirituko Mandela K News hata kama umeingia kwa job bwana beka Facebook kwa Ndizi TV News digital yaendelea kubwatia ikiara wageni baitongo so habara ase studio ase mambi yabone tukwanire afya mete afya nerengia metote na utajiri sio afya kolende afya ndio utajiri ngyo mwanju metote bina ekerore buya ebimo byao bire buya kabisa na liyo konyorana wasukire gochibosio wende baito yona baikire kwenda tororo bakurukuru ase ensemo kiri bano bakuru kurukuru ase ya have health ye kuna na mati dynamic health consultant ye kuna buya sana have health ngoja bale bake interview asini batebina nara litogwa netikuroro na ndo bokorere mbira ngakyoko la afya yao ngakyoko batara dende bakwe mete kadugwete bobe igogo ikotaroro no taigubobe nabokora ikoro ndi kwa bathina ya igana barongo twerera bara mange bawika studio asibambia bana nitukula rero International Day for Girl Child meterero ensingi manige go chengera dituko lio mwana omunyaruka azaba nyaruka mwensi mwabeta abana heko kwenu bono injebuna muntu man niyo ngwa device abasaja mnatolende abana baito abanyaruka tubalinde kwa sababu tuanyona abana bagerere International Day for the Girl Child tuanyona abasaja babaire bakaruta jira abana bakensi abanyaruka yani yaga nabanyaruka batige school metegrwa dena Girl Child igobono nguru mwaka oyomo Tote from guru mwaka oyomo goso ntwato mwaka siro ya guru mwaka oyomo mpaka 18 oinere Girl Child gotika ngo bari endwe rero nindo jena mosuba dire jiruto ne reverse ready na bwate umuyego yiba ujojengera litukerio ari ase ensema ya Kenya Island University bajigore na meroberiki yabekirwe asokolenda umwana umunyaruka tetolenda abana abanyaruka mto mungaina kama unafanya kazi kwa ngaino mwana munyaruka nangu mugorore Santa Tawel kwa mosario bwe mabwae kwa muobole tobwe miaka bwe metenyi kianda kwa mugorore Santa Tawel kwa muobole Santa Tawel ngi ya mokonya kayako ye tera mokonya kwa mosale gose kwa mochande birenga kwa mochande birenga kabisa manyano mwana ono yo mete ngoro binde ngora akarabena kwa defile no mwana over defile mete go jagretin go jinse in defilement go jigora bule bwekoba tika go torrena omwana moreb noyo igena kwa na yesa tubate International Day for Girl Child garoto tageto mwana atwarisko ya moreb no mwana mosomie tika babana tika beke baki yani kebaki arorege juju hapana na kwa naona montomani ekiagera aba twarore na to naye umosubati tika changio mwara de na mangana yogo sara bana banyaroka buna mwara kwanda mangana
Ketu tigo saro mwana munyaroke ngora ateba more dende tiga aya monto mokungu nkyo tageto saro mwana nari mwakandi gotiga tubwaterane gusira abana baito abanyaroka igo bamurati tora batiga mayana ndi tukurino kirira ike tutosherekea pamoja kundi turarenda omwana omunyaroka kana ngoko munyokia sebeje komi egasetene atestana ni gemorgede na bono nigo magikenda na marine disavo nigo bono yanyorire omweso maga yekyombekerio kurwa nebo kurumikia nyarege koirani 1.2 billion club land goji ase aba mijikenda abu anene aba mijikenda kaya elders nigo bono banyorire omweso maga yekyombekerio koirania endemero konyo ya temiru koibwa nabantu abanyene bali bagoja bare bachindemero asense yeito ya Kenya ngocarari goikase beji ya 15 nomo beji egasete ya standard ni mugirana omwalimu oyomo korwase county ya Trans Nzoia bono nigo anyadega ko invent osiga koreto manyi ngaki chibando kitakire koba preserved ekarbona rosiri ekiage gedege gojigo gacha ange 150 pags asomwa koyomo oyo mwalimu oyo serieta Ambrose Dahibichi nigo bono akariko rosiri dryer orore na yaya serikali rene nanje tigan otumekiro manyibwaye boli ajete kerasi na boli manyete korosi dryer yera jigo dryer chibando ase ensemeyo ya Trans Nzoia na ense engima ya Kenya ahindo jina aragendrete garongo korase beje merongevero manjumore ni remurgede igoro ya mangana ndete korekana ali asensemo ya Israel ekarobono Gaza na Hamas killings abantu ba begiru hostage ndwaramo molikyo botambe ase wisara ye jisjisko ngwateba diaspora isigo for na diaspora na foreign affairs yibone etenene na Ibrahim cabinet secretary Musalia Mudavadi altebre na aba Kenya bali baralia they are safe but how safe are they yakarese yegendre dali me safe egente karo kyo sare kalimu au save day mero berike serikali ya begire eri gwakisha bana abakenya baito bara sense ya Israel mbare bano na sense ya Palestine ngakibale ndire ekiagera amangana ara litari maya wikabono esegini go egendete kubwata inze kira ensemo ekerego tiana buna ondetayo kwera na mete karese ye kurwana oike timu ya mira nenze but wote wakigwa juu nyansi utaumia nyansi ni binadamu bali bamieto ambako nyora abairi baito bamieto Israel abairi baitumba meta Palestine abairi baitumba meta Amerika ekatoro jina Amerika je imejihusisha katika vita ambayo inaendelea area sense ya Israel ndwaro je ababwatani osaba aba na inji bali meta sense ya Amerika bali ba support aba Palestine aba ba support Israel wali kinsana kidogo igono wetena ensenga yi erochigoji omanjumolia asega set ya standard neongo korabo asemambi yabonea katoro je biro bito bigendete kominyoka asemambi yabonea omwanchu moreri amna tugo chugokora na gosika gotmotwe ntete komentera ase engana ya SG yoendeta senseri ya Israel nigo egazeti ya Daily Nation ase page ya 10 omo neromo subati gosomo konyo omolikyo botambe ase wizara ya diaspora yo nerenga Miss Roslyn Njogu atebire buna abakenya mosemo kenyo nteyo obeireiga kumya nchirindi yonsi ase bali bamenyeta sense ya Israel kolende nigo babekire mirobero bene kumanya bali bonsi bara sense mo eyo ya Israel inakibagendrete nabo nigo babwatukire enamba yabo neigose ne enamba yabo chinamba chabo echo choko bokonyo ndbenso tageto bokonyo korwa sense ya Israel nabo ase email yabo ibabwatukire ebyo bachigokonya osomonta ake eya amokonya korwa sense yo ya Israel umwancho murigeri ayonsi nigamurikire ase gazeti eyo nebo nigo ndochenga tengani go babwate mirobyo gosebne serikali ya Kenya bwate mirobyo go chikoene kinga ngo bakonya bare ase enseme yo gosebali bara enseme yo ya Israel elikone kinga aba Kenya bonsi babaire bako babuye gose babaire bako onyorera obwene bwabo ase okolindwa bunense ya Kenya mwanchu murigeri yakoba yebiro nigo bono ngo chigotikira gabu ngugani ndaga ni bwesomera senjera yo bweme mono asale gazeti eyondo koba yebiro mwanchu murigeri tuanchire ndo ngo chikwenda ase gazeti ya ebyo sana lakini gazeti ya testana nende na hata omena imepanda ine ile gazeti ya Taifa Leo
eothena nonyina omena yakinirigo enyore gaseti ate taifa repwe somene na omena nero kiukina igo Kenya ngaitoro jine ngaki ya uchumi ya kongire ebaothena hata omena imepanda omena yakinire kero omena yakinire ngakiugo chikoba omwanjumure tigasoma SMS virtu enda sema mboko Dorcas yarigani na bagani asimambia bwana morning Brighton Joshua Dorcas jartimana kutoka Kikweto Hotel Suneka niko ndani na maistafu wangu wote kama Geoffrey Moindi Sawadi Semeni Patricia Moskali Moindi Rose Kemuma Kemto na customers wote nimepampana na msiko hapa. Have a nice day. I love you all. Out there na tu anjete kabisa na nto anjete o in charge kurwa sasa meri ya Kikweto Hotel. Here on this TV ni Victor Mwana Ogechuki, Thomas niko ndani kama kawa korwa Kisii town. Abunga dia bari mera tutuma kisemesio baba tote no bari mejo morobelio asemambia bon. Esa ali abagani baito bacha genkyo na ande baba mominchori mbaba etimosera ibu baikira se studio. Etokwenda sense meri studio. Eba kwira na baira na Dorcas batutebi aberatato asense meyo ya afya. Njendegarera alingi unajenga kingo la afya yane ene on this TV wansomosi Joshua kwako wakirudi watarudi na Dorcas na bagani asemambia boniga ene on this TV wansu bomba usi Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.